Hai, sekarang saya hendak memperkenalkan mesin pembuat popcorn. Mereknya ini. Nanti di dalam boxnya kita akan mendapat mesinnya seperti ini. Lalu ada tutupnya dan mendapat tutup ini untuk menutup lubang. Tapi saat bekerja ini jangan ditutup, biar ada udara keluar dari sini, udara panas ya. Nanti kita juga mendapat buku manual yang berbahasa Indonesia, juga buku manual yang lebih komplit dengan bahasa Indonesia di sebelah belakang dan sebelah depan bahasa Inggris. Mesin ini mempunyai daya 950 watt. Oke, saya mau coba. Jadi saya masukkan sekitar 2 sendok makan olive oil dan 1 sendok makan mentega. Jagungnya 135 gram. Nanti di manualnya ada petunjuknya ya, cara membuat popcorn. Kita tinggal baca saja. Sudah siap, popcornnya kita masukkan dan minyaknya tutup. Lalu kita tinggal colokkan pada listrik. Mesinnya langsung otomatis berjalan. Menurut petunjuk dari manualnya kira-kira sekitar 4 menit. Maksud saya 4 menit ya. Nanti kita tinggal lihat kalau sudah jadi atau sudah betul. Sepertinya semuanya sempurna, tidak ada yang tersisa ya. Nanti saya cek. Nah, ini bagian bawahnya, jadi saya tinggal balik mesinnya. Bagian bawah popcornnya ya, tidak ada yang mungus sedikit. Saya terlambat mencabut tadi, tapi cuma sedikit sekali. Sempurna.